chi weid yw enw'r lle yma de? Nant Llwyd. Nan Llwyd. Hwn yw Nan Llwyd. Nant yn dod lawr o'r isaf yna nawr. Clai yna dwi'n na. Ie. Yna pan bod i'n cael ei galw Nant Llwyd achos bod y clai yn cael ei... Ie. Cael chi olchi'n di. O, dwi'n gweld. Oes faint ych chi'n byw fan hyn? Dwi'n sy'n geni am agi ma. Do hefyd? Do. Pwy flwyddyn oedd ni? 1925. 1925. O dda? Ie. A chi di byw yma byth ar ni? Fion ni lawr yn Pembryn Bronant i gael ysgol. O, ie. Fies i'n am 2 blynedd. Fies i lawr na pan mwyn i wel 5 hanner lle. A es i o'n na pan mwyn i'n 8. O'n i'n 8 yn mis Mai a es i o'n yn December 1933. Fiwch chi ddim yn mynd i'r ysgol o fan hyn? Do, a godwyd ysgol fach wedyn yn Soar y Mynydd. Fion ni adre, fion ni'n mynd ysgol o gwbl o December 1933 nes oedd i'n October 1934. Ie wir, adre fwy. Oedd yn had eisiau cael ysgol i ni Soar. O ie. Fel bod ni'n cadw cysylltiad â'r Mynydd. Ie. A tan ni'n mynd i Tregaron oedd yn gweud, wel, sy'n ni'n colli diddordeb yn y Mynydd am the. Siwr amser ni wedi gwneud felly. Ie. A godwyd ysgol yn October 34. A fi si fyny nes o'n i, wel, o'n i'n cael mhen blwydd mis Mai, o'n i'n gadael pas cyn ni. Ie. Pwy oedd yr athro oedd yn yr ysgol de? Yn y capel oedd e, ie? Nage, oedd festri'r capel. O ie. Yn y festri. Ie. Na pwy oedd y teacher o gyda ni? Miss Jones o Prisg lle ddweud brefi. Oedd hi'n hen fodryb i mae Ifan ma. O, Ifan? Ie. O ie, oedd hi fyd. Oedd hi'n good teacher. Oedd hi. Oedd hi'n cerdded o Llanddewi bob nos Wener. Cerdded nôl i Llanddewi bob nos Wener. O'r bwys y capel. Oedd hi'n cerdded nôl i Nan Llwyd. Oedd hi'n sefyll ar eiliwyd Nan Llwyd un. Oedd hi'n cerdded nôl bob nos Sul. A dim ond un waith misio ddim mewn 4 blynedd. Ie wir. O lliw chi ram o'r chi siwan cofio amdano fe. 1937. Ia, ie. A doedd ddim wedi dod nôl diw gret dim ysgol. Oedd hi cobrau llun. Oedd hi fyd. Fare teg yn di. Oedd hi'n good teacher. Oedd hi. O. Faint o blant oedd yn yr ysgol amser ni? Wel, 4 o'n i pan startodd hi. A fi oedd yna rhyw hech i gyd na wedyn. Pwy oedd yr ni? Oedd 2 o mas las na. Mae un os nag oedd 2 wedi clad i fyd. Ie wir. A chi'n 4 yn mynd o fan hyn? Ie. Pan o'n i'n gadael rhywun arall starto'r un o'r teulu. Ie. Faint o blant ydych chi fan hyn? O'n i'n 8 i gyd. 8 i gyd. 4 bachgen a 4... O'n i'n 6 bachgen a 2 ferch. Ie. Oedd y 2 frawd, mae'r hynny wedi claddu, gath hynny geni'n Pembryn Bronant. O, ie. A na'r unig 2, ddechreuodd yr ysgol yn Soar a gorffen yr ysgol yn Soar. Ie? Ie. Ie, trwy oes. Gyson ni addysg i gyd efo ni. So ni high school on top of the mountain. Ie, addysg o dda fi, Siwas. Wir, dwi'n gore. A wedyn, adrefio chi wedyn? Adre wedyn, ie. Adre wedi bod erioed. Fi a Dafydd, dim ond adre ni wedi bod erioed. Ie wir. Fi oedd yn boes eraill yn gweithio ar nail mewn wahanol ffermydd, yn wahanol lefydd. Ie. Mae Dafydd a fi o'n i erioed o'ma. Ie wir. Mae'n hyfryd yma'n dwi. Wel, o'r i. A'i bron yn glangia iddi yma'n dwi. Ydy. Ydy eich yw clingia? 30 yn di? Di di ai nesaf, ie? Ie, o'n i'n mewn mae te. A chi? Ie. Yr un a fagwyd ni ffer mynd e borchol. Ie. O'r hewl na trac nes mynd na'n ffram. I moyn mawn. Oedd mawn tic i fe ni fan hyn nan na top. A chi'n gweld y streipes gofyn co. Mae un dod yma. Mae 2 dod ar oledd fi'n fach. O ie? Falle mawn o'r na. I fi. Ond oedd ddim quality da iawn o fawn na. Fi'ch chi'n torri mawn? O do. Do fi.
Do. Mae'r quality yna iawn, oedd dipyn o glai yn dyn nhw. Ie. Yn ei gwylod ni. O, ie. Fynydd bach rhywiog iawn ffordd na, dwi. Yri. Ydi. A bydd y defen ma'n magi wyn fyny trwy gia. Bydda'n ar y mynydd trwy gia. Trwy'r gia. O, byddwn ni dod esbynod mlaen yn mis Mawrth na, byddwn ni rwy'n sy'n y can awr. Byddwn ni troi'n am allan y mynydd. Wyn, mis Mawrth? Ie. Ie, wir. A dod esbynod 2 blwyddyn mewn mod i ni fagi wyn. Ar rhywbeth fi ddim gwedd ar yma. Yn lle nhw. Yn lle nhw. Dych chi'n mynd hela dim offi iafu dros y gia? Wel, ni wedi bod yn neud yn cadw nhw adre am lenni. Ie. A di fe dechrau rhai sy'n ffinio am y slas, mae'r ni wedi mynd lawr i Llanford Major. Ydyn nhw? Amser foot a mouth, dwi'n nhw lawr am 2 blynedd. Do fe fyd. Beth i gael nhw'n ôl? Ffili gael nhw'n ôl. Ie. Teulu'ch tad, pynach teulu'ch mam? Teulu'ch mam oedd? Ie. O, di O gweld. fa'r hos o'n hadnod. I fe? Ie. Mae WJ Griffith, mae fe'n nai yn gynder i ni. Ydy? Ydy. Yw, o'n i gyfarwydd iawn o fe. Mae ffyrst cysyn i ni. Fi oedd e'n wynidog yn talbont. Do. Yn meddwl o byd yno fe. Dwi'n mae'n dala dda fi. Mae'n dda. Dwi'n mynd dda wedi rhywun wan fyd. Mae fe'n mae'n well nawr tro. Ydy we. Ydy, fi sy'n ffôn ag y prynwysgwedd. Da iawn. O, da chi'n dal gysylltiad o fyd. O, di. Ydy. Yw. A sawl cynhedlaeth o'ch teulu chi sydd wedi bod fan hyn? Wel, i ni'r bymed. Bimed, ie, wir. Wel, y cod tu ôl i'r tîf yn co. Laf? Larch bach o'r Bruce Bruce. Ie. Wy'n cofio yna'n cael ei plannu. Ie, pwy fydd un ydi? 1929. Ie, wir. Ie. Fan wir. Pwy blanodd nhw? O, chi'n gwybod Ifan Jones sgwennodd lyfr Tia Soar beth oedd y teitl lyfr. Ifan Jones. Ie, o Tregaron. Ie, ydw, clyfed. Wel, wy'n sgwyn nhw'n brawd i hwnnw neu cender dde. Ie, wir. Dannodd nhw. Ew, Wel, cender bod nhw. Oedd iento calch oedd nhw alwe. Ien. Oedd wedi bod yn gwerthu calch yn fyddo, iento calch yn cael ei alw. Ie. A'r golden ni gweld yn bell draw fod draw ni. Le ma fan co? Fe'n bella nawr dros y cod co. Ie. Wel, chi'n mynd mas hwnna, mynydd mae slas, a mynydd nant y man. O, ie. Yn y pellter, ochr draw yr coed o draw. Ie. O, na. Mynydd mae slas, a mynydd nant y man i nhw. Ie. Pwy dir sydd wedi blannu fanna ti am flin i ni? Ron Eliam. Ie. Wa dir da wedi blannu fanna. Ydy. Dyrwiad yn ffermydd y mynydd. Lle ma nan stalwen o fan i wan de? O, mae fe'n cwm arall. Cwm Tywi. Cwm i hwn. Cwm camddwr i hwn. Cwm camddwr i hwn. Ie. Cwm tywi ochr draw, ie? Ydy. I'r dde. Draw o'r co? Ydy. Ew, ie. Mae Geraint wedi cael ei fagu ochr draw o'r draw nhw'n dwi? Wel, Prysge. Wel, Prysge, ie. Far i dad, fi oedd hi'n forwng gyda ni am blynydde. Do fe. Yn fan hyn? Ie. Yn fan hyn. Wel, ni'n genderwyr i John Tad Geraint. O, ie. Chi berthu i Geraint i fi te? Ffys cysyn dde. Ew, wedi. Oedd hi fam gi yn hanner far i'n had. O, ie. Rai James Davies. Beth o'ch chi cael neud pam gadwch i'r ysgol fan hyn? No, gwaith. Work. Ie. Ydi go nhw nhw i gael? Oedd gwas gan ni yn 1939, fi oedd gwas gan ni. Oedd e? Un o pont o fynd i gyd oedd e. Oedd e ddyn David. Ie. Pan ges i'n 14 gyda oedd yr ysgol. Wel, oedd hys mrawd yn hynach na fi ddwy mlynedd. Ie. Fi'ch chi'n troi i'r cied e? O, do. Do fi? Do. Wel, mae'n tyma'r twr rifid cofynco. Oedd e ar y synco? Ie, o'n i troi fyna. Y chi? Ac y ffle? Ie, par y gyfle. Ie. Ac o'r hedyn a lawr wedyn. Mae ffens yn lawr. Lawr y gwylod fan hyn. Hedyn lawr y gwylod yna. O ie. Ys i'n troi hwnna i gyd. Do fe fyd? Do.
Yn cwp o lafur a cwp dan a fyd. Och chi'n haid ar y fyr? Wel, Pwy fath o lafur? Cyrchwyd. Cwerllwyd. De, o'ch chi'n gael... Cyrch di bach. Ie. Oedd e wedi mynd lawr. Dori a bladur. O no wath ar edig. Ochr isa'r ffordd go? Ie. Ochr isa'r ffordd go? Ie. Yn ochr afon? Ie. Iew. Di ni wedi bod yn troi fan hyn. O na. Fi sy'n torri gwair y tractor a hwnna i gyd. Do fe? Ond mae'r trwy'n i draen na fyna. Ie. O. Och chi'n hela cria mawr di? Wel, o'n i'n cadw wedi beder ddeg o ddag o dro. O chi fyd? A rhai da esbon, wrth gwrs, tarw. O'n i obr yn rhywun cadw tarw bob yn ail. O ie, fi ddweud gyda ni. Pwy fryd o'n nhw? Wel, fi o pob bryd gan ni. O ie. Ombr yn rhywun y da cyntaf yn cofio ombr yn rhywun, da gleison o'n nhw. A da broc, rhywun bydd ar... Be ma'n galw'n nawr, rhae'r bryd ma. Ie. Fi o da gyda ni wedyn, fi oedd Ayrshire gyda ni. Do fe? Fi oedd Welsh Blacks gyda ni. Ew. Fi oedd Hereford gyda ni. Red Paul. O, cadw pyn o bopeth di? On. Ie. Siar bach o bopeth. Ie. A dal at rhywun sydd dda. Ie. A dim gwartheg wan. Dim nawr. Dim os mynd nawr. Oedd y gwartheg a fi'n allan dros stopco i bori wedyn. On. Oedd. Ffordd chi'n Mas ei ar mynydd rhaf, o dim ceg ar amser, o dim o'r cana o rhaeol, oedd ma hwnna'n ga amser ni. Wna gwyddi? Na, wedi ffens o, dim i'n caf yn hyn, mae caf yn hyn gan ni nawr. Wel, di ffens mynd lan fyna. O ie. Mae hwnna wedi ffens o mewn nawr. Ydy e o'r ie. Ne, o dim cef yna i gael. Dim ond, o fan lle mae'r hewl yn wrth y tŷ, gwylod o'n co, dim ond o'n co oedd gyda ni yn ga. Ie, wir. O. Lawr at yr afon, dim ond dwy ffens ar yma. Ie. O. Lawr at yr afon. Oedd e bwti gan cyfer i gyd. Y cana? Oedd. Oedd e fyd. Oedd yn do'n i'n torri... Ew. Faint o gyfeirio yw na'n llwyd mae gyd? Wedi dros 2,000. Ydy e fyd. Ydy. O. Da iawn. A ni'n gweld ponis ar y llachwedd go. Chi'n dal i gadw ponis. O'r un. Chi hela defed efo'r ponis, ie? Mae'n mrawd o wyneb yn bach. Y poni dywyll na prynu hwnna'n llan o byddar yswn i. O, ie. Prynu ni hwnna nawr gwanw'n blwyddyn y diwetha. O'n i'n gweld i'n dywel a mae yn dywel, mae yn bendig ydi. Ydy wir. Os ti fi gwell na'r poni i fi gyd fan agos. Na, Ford a get friend. Di'r hen feics yma, dim cymariaeth yn nhw. Di'r nagin. Poni si tu ôl i nawr, mae'n balam un o. O, ie. Yn oedran mo, no dros i gen oed. Mae'n hen bryd ma. Ie. Dwi'n i dreso'r bryd na. Nôl 5 cenedlaeth y ponis. Ydych chi fydd? Yr un. Edrychwch chi ochr drawi'r goeden, dilnwch draw. A poni mwyn cod un, chestnut yw i. O, lai, yn yr higo mwyn go? Ie. O, ie. Sige da gyda chi fydd. O, mae'n rhaid yn iawn. Ie. Da iawn. Beth yw enw'r clap tu ôl ti fora? Pen yr esger yw'n co, sy'n ar y top yn raw. Pen yr esger. Pen esger yn llwyd. Ie. A mae tymod y frwyn i chi'n gweld ymlaen yn draw. Y gemffordd yw'n co. Ie. Ar hyd yr esger mynd o'na fyna. Tan y twpyn craig yna fyna. Ie. Bentir bach o'r cnwcyn eich fan hyn o'r gwynebu ni fyna. Pentir fach. Mae'r hen enw mae'n mynd i golli ni nhw. O'r un maen nhw'n mynd i fynd i golli. Ydy o wir. Diw'r ifanc mae ddim eisiau gwybod. Ie. Mae'n yn... O... A lawr yn gwylod fan hyn, rhibyn main, i chi wele, rhibyn main. Rhifi main. Ie. Sawl helfa, neu chi'n hela na'n llwyd ma? Na'n Graig, Bryn Brith,
Prystir, Nantiwan, Wynallt, Pempwmpren, Aw, yn wyl. Dinas, Cai, a Ardal. Eh. 8. Ych chi'n hela nhw ar 8 hylfa? Ydyn, 9. Ydych chi fi? Ydyn. Yn wyl. Ar gorfawr. Oes, mae sic pwn da. Oes, gwn da. Pwn da ma fyd. Oes, gwn da bo chi. Oes. Oeddech chi'n neud pyn o'r trealon, oeddech chi? Wel, ymrodir, na, dwi'n neud lot o Na chi? Tregaron. na. Oes, rai cwng Gymraeg o chi? Mae un Gymrawd i gael. O, ie, ie. O, mae'r cwn Gymraeg wedi marw mas. Beth yn byd o'r hyn sy'n nawr o'n lle. Ie. Do, oedd... O, deth o chi. A cwn bod y coli rai da ma. Oes e? O, dir. O, yna chi. Eilain o bwys y ti yn col lan i'r top yn hyn. Ydych chi? A, dwi'n di fe nôl. Ie. A lego lew i ddysgu nhw fan hyn. Mae'r ci gen i nawr yn gwybod yn beth yn byd i'w fryd e. Ai. Siwyd... Be o'n i'n galw nhw? Bach torgoch mae nhw. O, mae gwaith nhw am nad wyw. Oes e? O, dwi'n clirio. Dim lladd nhw fe. Mae'n un bach yn bengaled i fyd. Ie, mae lot o'n nhw wedi. Brynes i gi yn blynyddoedd nôl nawr. Brynes i gi yn Senny Bridge. Dydys i 300 o brynu amdano am bod lot o arian. Dir. Party train roedd e. A ci gwrdd fi o gen i'r rod. Ie, wir. Dir yn gyda. Da iawn. Diolch o hyd? Na, mae 15 mlynedd ar ni. Ie, wir. Dros ni fyd. Ie. Roedd fa bewrin, ma bydd fe gen i. O'n nhw gyd am nad o, sef hwnnw'n 12 god, 12 god nawr. Ie. Fa be. Sa'n milltir oedd efo chi gerdded i'r ysgol o fan hyn? O, milltir. Milltir yw e, ie? Milltir y swar. Ie. Ie. Mae'r capel bach yn dal i ar agor o hyd? Yr haf o di. Yr haf, ie? Ie. Ie. Wel, mae'n oer ewn y gia, dim un lle yw'r yshogi e. Ie. A wediad, mae'r reilodau fwyaf, dyn nhw'n byw ffrin. Dim ond Dafydd a fi sy'n byw yn hyn. I fe? Ie. Dim ond chi yw'r rai aelod feta, ie? Ie, wasat o fe. Ie, wir. Ond ie, gyswn ni oed fa, ond am nad o'r haf dda. Do, wir. O, y capel nor lawn, Ai fe. bron bob di syl. Ie. Bobl dyfynu ar... Ie, ran yn y ceir, bysys. Dwi'n o bysys na yna. Ai fe. Ai. Pan o'ch chi'n blentyn, oedd fa bob di syl drwy chi am... Oedd ddwywaith. Drwy chi, amser ni? Oedd, pan oedd y pregethwr yn aros gan i, pregethwr yn aros ar y ffarm amser ni. Ie. Pan mae'n aros gan i, o'n i'n mynd nôl i'r capel wedi'n cael oedfa pnawn. Ie. Oedfa'r hwyr wrth gwrs yn rhaf, 6 gloch yn y gia, Ie. 3 gloch. 10 i'r bore, 3 gloch pnawn. A wedyn pan oedd yn sefyll yn fformydd, ond bron rhylem o brehylem, bod i fylltir o hwnnw o swar wedyn. Ie. Ond nhw'n dod nôl i'r capel wedyn pnawn. Ie. Oedfa yn y pnawn. Fydden nhw sefyll dros pen wythnos o chi wedyn? O'n oed i sarwn nes i bred llun. Ie. Cangen o ble yw wedi? Wel, mae'n independent. Wedi? Odi. Wedi bod yr oed? Wedi bod ar ei oed, fi ddim gweinidog iddo ar ei oed. O ddim gweinidog ar oed ma? Naddo. Faint o oed oedd e pan o'ch chi'n blant? O, dyr, ymlaen, siwr hynny cantwyd. Oedd e fyd? A nhw'n dod amser ni fyd? O, nhw'n. Ai. Mae'r capeli wedi mynd lawr, nam nad o iawn. Fa nhw. O man dy fath yn dwi. Ydy, mhob man, ydy. Capeli mawr wedi mynd lawr. Oedd i amser busi amser cnifo yma? O, dyr oedd. Ai. A maent o'ch chi gymerid i cnifo nhw? Diwrnod. Och cnifo nhw diwrnod i gyd? On, os gyda'i dywydd? Ie. On. A chi fyd? On. Gorfawr. A faint oedd e'n cnifo yma? Di Tregaron yn cnifo? Tregaron ar aig? Ie. Oedd e fyd?
Wan we. Beth hwng yn mynwyd ar yn helpu wedyn o brigant i gyd ti. Oedd e fyd. Chi'n benni mewn diwrnod. Ond sy'n tywydd oedd yn benni mewn. A byddech chi'n goffa mynd i helpu nôl wedyn am wythnosau. O'n marchwagaeth i wannol ffermydd wedyn. Pwy mor bell chi'n mynd? O Abergwesin. Ach chi fi. Llan ddewi brefi. Ach chi fi. Lawr i ardal rhandir mwyn fan hyn. Beth enw'r ffermydd? Yn rhandir mwyn. Ie. Trwy drwy blychau. Pen o ar. Mynd ar... Trwy drwy cymer. Hynma, Stalar. Ystyr ffin. Rwy'n dwi'n siwn catyn coto. Ie. A byddech chi'n mynd ar gefn y Ar-lein? O ie. O'n i dofi o lot o bonis ma. O'n i dofi bonis. O'n i dofi 8 9 bob haf. Ach chi fyd. Dwi'n rhaid cael ei cwch chi reid o bob dydd Oi. i gneifo nawr. Rwy'n gwybod. A dy ceia ddim lot o borfar nhw. Ie. Am sec nifo ni, cad dan y tîf yna, mae'r brwyn yna nawr nhw. Yna ni'n cadw ponis trwy'r haf. Yna ponis am sec nifo. Ond nhw'n gweud bod hwnna'n well yn lot o gi o digon ddŵr nhw fe. Ie. Ar cael digon ddŵr. Ie, wir. O loedd o ddise, dipyn o borfa ar ôl bonis. Fydde yna gyr o bonis, da? Dyr oedd. Ie. O'n nhw'n cael ei dofi. Wedi mae'r arferion wedi mynd. Ma nhw. I di Fangor. Amser da fi, noedd? O dir, am sapus iawn. Wir. Fe hi erioed fan un o'r blaen. Dir mi. Ia. Doedd e'n mell iawn o fechol, yna oedd e. Yna ddim trefnidiaeth i gael amser ni. Da. O bys yn dod i Tregaron. Ie. Sa'n milltir si o fan un Tregaron? 11 o'n rhoed. 11. Faint si o ffordd inde i lewch chi, Abergwesin lewch chi? 11 i Abergwesin o'r un. Ie fe. Sa'n ddewi brefi, mynd dros y top yna, o'n nhw'n 10 milltir. Ie. Pwy oedd eich cymodogion chi fan un sylwyd i de? O Bron Rhylem, yn Antniad lawr o'n hyn. Pwy oedd yn byw yn Bron Helem? Jonesis, mae'r ferch Bron Rhylem mae'n byw o hyd. Mae'n penal byw, Tregaron. 97 yn cael ni. Ie. Ond yn gweithio i bod eich chof i'n mynd dipyn bach. Le arall, mae slas wedyn? Mae slas wedyn. Wedyn yn y cwm arall wedyn, o blandwyth ie. Ie. Tyn Cornel. Brynambor. Brynambor. Fydd sôn am yn lanc i ladd yn Brynambor, do? Do. Dew. Trwy'r cymer wedyn eich lawr. Pwy mor bell ma... Wedyn ochr hyn, mae'n hyn wedyn o'r henwais. Ardal ar wen. Ie. Pwy oedd ochr ma wen di? Bron Rhylem oedd ochr na Antniad. Ie. Brynambor. Fi'n cofio... Pwy mor bell ma Brynambor o wen un? Wel, chi'n gweld y coed co draw. Ie. Tan y coed wedyn, gweld pysyn o ddear Brynambor i'w wwngo. I fe? Ie. Fi'n cofio'r hanes yn y papurau di. Oedd. O chi'n abod e'n iawn? Diw dir, o'n i cael cyd bagi. Cyd bagi. Lot yn enach na fi. Tair blynedd, 4 blynedd yn enach na fi. Bydde fe yn dod i'r capel fan hyn? Oedd. Oedd fi? Oedd. Fe oedd sgwennu pan gath ei ladd. Ie, fe fyd. Ie. Dew. Pwy oedd yr aelodau cyntaf chi? Lle fydd ydych chi'n cofio fan hyn? O Bron Rhylem, Fanog. Fanog, o hwn wedi fod un dwi? Ori. Na'n llwyd. Na'n trwch, na'n stelwen. Nhw'n ddod i'r ffilon iawn. Wedyn, yr ochr hyn oedd Brynambor, Bryn Glas. Na'n Gwernog. Randwyth ie, Tyn Cornel. Na'n Tacoli. Enwau da, yndyn nhw. Enwau da. A chi'n gweud Antur Hwch. A'n cofio John Antur Hwch a chi'n gweud bod Dafa di Antur Hwch wedi dod i'n Antur Hwch. Ie. Oedd. Fan o'n... Oedd difeg blad yn dod lan ma. A difeg o Stymeirig. A cyn bod nhw'n dod ma, o'n nhw'n mlaen i Steddfa.
O ie. Oedd angladd gyda ni. A isio ni mae hôl nhw'r bore ni i troi nhw'n ôl. A pan isio nhw ai hôl nhw dwrnodd, oedd 4 nisau. A holi mob man dim. Doedd hynny mewn am sicnifo yn Nantmoch. Yn Steddfa Gurig. Do fi. Do. Ie. Ond nhw'n bob gan bod nhw ddim fensis ar ddim un. Na, fan nhw'n tynnu nôl. Coed wigo nawr o fensis. Na, di. Ydych chi'n cofio'r lle yma heb goed o gwbl? Wdi ar ydw. Ydych chi fi? Wdi dim coedien yma. Na, gwyddi. Pryd flwyddyn starter nhw? 1947 ni fe. I fe? 48 na, ie. Ie, wan nhw yw'r Ie, o pris da am nadw ar y ddeiar. Na'r ddeiar o chod lawr, Lord Lisbon o berchen i gyd. O, i fe? Ferbyn ni o chod law dde fyna nawr. Brynod dolgoch, anan bron rhylem, am y slas, anan dymane, hanne cwron y cyfer. Hanne cofer. A pan oedd y fforest yn brynod yn camping y cyfer. Ie. Siwmp dda. Yn oed. Jwmp golewn oedd. Mae nawr i plannu lot yma ni nhw. Dyr, blannu cyfeirau fyna rhwng, mae torri lot am nadw nawr fyd. Ydyn, ma nhw. Ma nhw fath nhw'n isa fe nôl wan di nhw. O'r un o'i. Yw, ma nhw wedi dod. Cod celid maen nhw sy'n nawr. Ie. Ma nhw wedi andwyo'r yn dopio yma. O, dyr. A ni wedi, wel, sawl te i gyd, wedi apleo am wind farm. Wedi chi'n neud? Mae lot yn objecto. O loes. A beth sy'n mater yn nhw? Wel, ie. A mae'r gwynt yn gael am ddim? Gwelwch e'r cod na fyna. Ie. Bola nhw, mae... Hwna res wedi andwyo'r ddeiar. Yw'r coed. Ie. A'r ranti ddewyd? Ie. Ie. Sy'n living bach yn iawn o bod ni'n cael rhyw... Ie, da chi reit? 56 Ie. melyn wynt ma. Ie chi. O, fe sy'n bod yn di? Pwy welith nhw fan hyn? Wel... A mae'r gwynt i gael am ddim? Mae dynion yn objecto i bopeth. O, di. Rai sy'n objecto i creu sy'n well ar ni gael plant Chernobyl yn cerdded y streets yn Tregaron. Ie. Le ni weld yn y pellter fan gofyn de? Llythyr llwy'n rhydd yw na. A nes mawr un mae Brynambor. Blaen doedd ie. Blaen doedd ie. Ie. Le mawr? Wel, dipyn o le. Aide. Dafydd Edwards y canwr sy'n gen awr. O, ie. Ie. A'r god yn ni weld yn bell farcon i ni? Chi'n gweld fan hyn nawr yr haban mae'r ail un nawr. Ie. Chi'n gweld postyn sefyll lan na. O, wyt ti'n gydafo chi? Chi'n gweld e? O, mae glasis gen i. Mae lai ma'n yma. Mae hwnna ar y skyline yn y pen bella. O, ie. Mae mast na. O, ie. Beth yw nhw? Mae hwnna o ar y llambed fyna. Ydy e. Ydy. Bell yn dwi. Wrth bod chi'n mynd mas am Tafan Gem. Ie fe fyd. Ie. Wan, wylian ni weld yn bell yn ni. Ydy. A chi fynyddu? Mae hwnna wel yn blaen. Wel, wy'n gwybod yma fe, ti. Yn ochr o? Ie. Dech chi bod yn cerdded raw fyna? Na, dim yn cyrraedd fyna, na. Fi'n cyrraedd ffordd i gyd. Ie, gwybod am fo man man hyn. O'r un. Os lwyn ogor yma? O dir os. Oes e fydd? Oes lot o fyna rw. Oes e. Wel, ydych chi'n cael wigo. Y coed, ie, yn y coed. Tref y cadno ar carrwm. Ie. Ew, mae'n hyfryd ma'n dwi. A mae hwn fan hyn, y tymau cnwc na chi'n weld fyna, yn y 5 pellau i gyd. Mae hwnna dim meddwl 5 cent. 5 cent? Ie. Ie. Ie, do. Y dda gael y gransli. Oedd. Dew, mae siŵr yn job i gael y rwy'n gwinion fewn. Pwy adeg o'r lwyddyn chi, Helen? Mae bwti'r gyd neu rai fyna. I fe? I dorri Cristi? Ie. Dyn nhw'n nwclis chi? Gwennol y bwlch yn y nesa, dan y nesa. Gwennol? Ie, a bwlch dan y nesa. Ie. A carrew ar y pella. O, i fe? Ie. Mae'n rodi'r wedyn ar hanner char ddiar, 3 bwlch 3 thorad.
Ie, wir. Bwrdd dan yn nesa, 2 bwrdd dan y peta. O, ie. Ie. Oedd un job yn cael yr rwy'n gwynion yma fewn. Faint o fyddech chi'n dod fewn ar tro? O, wedi digen i 40 mewn un lot. Ie. Ie, dot y bach. Ie, ma- Bydd nhw'n gormod o dor gyda'i gilydd. Do fewn golau wedyn. Odin. Pryd o'ch chi'n cnifo wedyn? Ni fo ar yr ail ddi llun, ail ddi mawrth, ar ôl y digwynedd diwetha yn mis Mehefin. O, ie. Yr ail ddi mawrth ar ôl y digwynedd diwetha yn mis Mehefin. Oedd Dolgoch wastad yn cnifo ar y digwynedd diwetha yn mis Mehefin. O, nhw fydd. Ond pob un yn dilyn wedyn. Ie. Bob un o ddwrno wedyn. Ie, pob un yn ddwrnod wedyn. Ond i ni wedi mynd i gnifod yn bach yn gynharach. Ie. Wrth o dife bro hilem wedyn noth fe son i mewn i ddwrnod bro hilem wedyn. Ie. A mae'n lle neud efo'r periannau yma nghynt a gwella ni nhw. Odi. A nhw'r ddau frawd. John o Dafydd, ie? Ie. A chi? Chi'n abod o gared? O, rwy'n abod nhw. Dyfnus yma di? Perthyn. Dych chi perthyn? Ar ysym ar ddŵr. Ni perthyn, yndi. Ie, dych chi fydd. Di. Ffordd dych chi perthyn? Roedd i fam yn ffysgys ni. I dad. I dad, sori, ie. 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 Dych chi wedi cael ei magu a topio yma fydd? Chydig fach. Ar ffysgu am rygrig. O, son i 5 yn fe. Wel, jyst yn 5. Po ti'n mynd o ffysgu, ie. Cyn dechrau ysgol y fe. Foel brysge, ie? Wel, brysgu, ie. Pwy mor bell na fyny? O fan un? O, long way. Ydy e? Ydy. 2, 3 milltir? Mwy. O, ragor. Ydy? Siwr o'n dwi fe. Ydy e fydd? Siwr o'n A fan un dych chi'ch dau wedi bod? Ie. Yn un byddwn i'r agor da. Am so mati mae ffysgu fi sy'n mynd yn holidays. O fe. Liliad i'n mynd o'n un am holidays. Ie, brysgu. I foel brysge? O fan un. Mati'r gofod o matol, dwi'n gael byd o mati. Bach i mati o'n i wastad bod ni'n bach. O, da iawn o hyn. Des i erioed fan un o blaen. Iawn. Mi'n cadw'n bach o ddeir i. 1999 o'n i cael yr exit. Pyd e blynedd o. Am di oes am yna fyddig. Ie, da wir. Ie. Wel, dwi'n mae'r rhaid bob dydd o. Glif so bob dydd o. Beth yw enw'r lle yma ne? Ron Hilem. Ron Hilem. Chwer y gat hwnna. Ie chi reit. Mae'n siŵr o di ha wan, ti'n gweud? Ti a fi wen awr. Ie. Beth Oedd hi'n ffarm, oedd hi'n ffarm diwogel o seis fyd. Pwy seis o ddei? Oedd hi siod 2,000 hanner o gyfeirau. 2,000? Ar golydd i fyd. Pwy oedd yn cadw i? Lol Esbar na hwn i gyd. O ie. Rhwng o rafon hyn, a rafon arall Lol Esbar na ge. A mae brynodd hen y wirth i Rhys Jones Welem na'n llwyd. Mwyn cael di ar i godi capel. Ie, wir. Wel, sy'n godi capel gyda'r Lords. O, Church of England o'r ni. ie. A mae yn 1822 godw'r capel Soar. 1822? Ie. Jo. Ie. Oedd y blant fan hyn? Ron Rhylem? Ie. Nant. Plant? Plant? O, nhw'n lot o blant. Oedd Oedd Rhys Jones Rhylem, oedd e'n 1 o 19 o blant. 19. Oedd o 2 hatchol. Oedd o. Yr un fam na'r un dad? Wel, blant i'n doi. O, ie. Oedd ddim yn debyg. O, sai byw yn? Dim ond un, mae 96. Ble mae'n byw yn de? Mae hwnnw'n hom, a bwys Tregaron.
Ie, wir. A mae cynder iddi. Mae hwnnw'n lawr i Tregaron am y llwaith. Mae hwnnw'n byw lan Tregaron, bank manager dde. O, ie. A 2 ferch lle hwnnw. Maen nhw wedi plannu lot o'r lle wan nhw. O blannu fwy a gyd. O, ie. Gadael chi'n bach ar ôl. Ie, dim ond holding bach oedd e fod. Ie. Ledyn ni fan hyn, wan Geraint? Ni ar lan Llyn Brianne. Mae lle o ffermdir Manog yn arfer bod. Yna'n ffodus heddi, mae o dan y dŵr. Dwi ddim i weld heddi nag yw. Y fannog ydwch chi? Y Fanog, ie. Y Fanog. Ew. Fanog. Fan hyn oedd e, ie? Ie. Mae lle... Mae'r cerrig yn blaen i nawr, fi'n meddwl oedd e. Na chi, ie, ie. Ie. Oedd y ffordd yn mynd lawr ffordd na? Oedd, mae'n lain, oedd. Hwnnw fod. Oedd. Ie, ie. Oedd. Mae dŵr bach uchel, beth sy'n lle gweld yn de? Na chi, ie? Mae wedi bod yn y golwg yn rhai blynyddoedd nôl o blaen. Ydy e? O, di. Oedd y welydd i weld yn blaen. Mae eitha sych eddi, fydd. Mae digon sych lenni'n dwi. Ie. Dir pwysio cho draw gyda? Wel, mae nant neuad falle, neu'r Fanog, falle nant neuad dwi ddim yn siŵr wedi gwir. O, na chi, ie. Falle mae nant neuad o'ch o draw dwi ddim yn siŵr. Ie. Blynyddoedd nôl yn de. Coed mas blynyddoedd nawr yn does. Siwr o fod? Mae wedi torri'r coed o'ch o draw unwaith ffwl ar y tope yna. Ie. Mae wedi torri. Yndi. O, hwn yn bell. Ydy, eitha angosbell yn dwi. Yndi we? Yndi. Pwy mor bell oedd hwn o Tregaron? O, 10 milltir o 10, 10 milltir siwr o'r Tregaron siwr o fod. Ydy. Ai, siwr o fod i chi. Na, di mwto hewl chwaith yna god. Pwy mor bell o Llandyfri wedyn? Wel, dwi'n siŵr, oedd bo nes i Landyfri. Wel, nes i Rhandir Mwyn, dy beth, ynddi fe? Na chi. Mae Llandyfri rhywun bach go law. Ond fi'n credu mae'r 20 milltir go law si o Llandyfri i Tregaron dros y mynydd, chol. O, Dros y ie. mynydd, ynddi fe? Chodi, nhw ddim mor bell â ni, nag yw. Na. Nag yw. Pwy di chi'n gofio oedd yn fyw fan hyn? Wel, dwi'n brith gofio dwi, Ieian oedd yr uniad bethau wy'n cofio, Ieian y Fanog o'n i'n alw e. Fi'n credu mae fi a fam oedd yn byw ma wy'n meddwl. Ond mae'n un bach o'n i amser hynny, di fe, chybod. Ie. Nes ymwneud lawr i Tregaron wedi, yn gwybod. O. Wel, pan planwyd ar ôl plannu adeg yn eison, o'ch di fe? Pan planwyd y coedwigaeth, ynddi fe? Allol, ie. Ie. Be sy'n y pellter fan go? Wel, wedyn ni, mae mynydd yn tyman sy'n y pellter siŵr o fod. Ie. Yn tyman, fi'n meddwl. Ie. Dwi'n gwybod iawn, gofiwch. Ne chi eang derem yn oes? Yn does e, yn does e. A mynydd tywi ar y dde, mwy a tebyg. Le dyn ni'n sefyll fan hyn di? Wel, ar top mynydd na stalwen, bown o fod. Na stalwen. Na stalwen i ni, ie. Na stalwen tan o'n i fan hyn. O'n i ri lawr tan o'n i, mynydd na stalwen i hwn, chol, fe. Ie. Beth yw enw e, dwi ddim yn gwybod. Enw'r mynydd, dwi ddim yn gwybod. Mynydd na stalwen, galwn, ie. Lot o'n yn stalwen hefyd blannu yn oes? Oes, lot o madwch am. Wy'n ag o'n i feddwl o wedi gwir. Ie. Oes. Yn y goed, digon o goed yma. Yn does e, chol. Yn does e. Oes, madw. Oes. Beth yw'r lle bach yma fan de? Mael Prysge enw'r lle bach yma. Moel Mael Prysge. Ie, Mael Prysge. Ie. Fer mynydd. Perthyn i'n anstalwen oedd hi. Yn le mawr sy'n ni feddwl. Yn wedi gyda'i dau gilydd yn le mawr iawn. Hain. Ie. Yna, yn figel yma. Dod yma pan o'n i'n flwydd oed. Dwi'n cofio, ni cofiwch. A chi? Dwi'n cofio gymyn o yma. Gymyn o yma 5 oed. 5 oed. Yn 1942. Chi wedi cerdded dipyn ffordd hyn? Do bach, do. Ie, wir. Doedd yr rhyfel amser ni, oedd yr armi dod i dreno ar y mynydd. Gath yn had y mam warning i fynd allan mewn bythefnos i glyrio yma. O. Yna ffordd i sy'n o yma mor sydyn, ynddi fe? Ie, na pa mwy sy'n o yma. Ie, fe nhw'n treno ar y mynydd, oedd hi'n seithi ar y mynydd yma. So do. Ie, wir. Yn cofio rhyw chydig ar yma 5 oed o'n i'n di fe. Ie, chi yn yr ysgol o fan hyn. Na, o'n i heb ddechrau'r ysgol, i si ysgol Tregaron wedyn. Gath had y mam fi'n o achos o'r rhyfel, chwn di fe. Ysgol Tregaron fi esi wedyn, de. Ond gath had y mam fi'n Antris wedyn o fan hyn. Adeg yn ni. Dan Tris. Yn Antris i sy'n o fan hyn. Le mae fan hyn, de? Cwm Ystwyth. Cwm Ystwyth. Nes i Langerig. O, ie. Ie. Di. Ond ysgol Tregaron nes i. Aros edrych ci am yn gi, oedd i'n Tregaron.
Oedd yna'n 3 fel lle i'r ysgol wedyn, chwn de? O, ie. Oedd. Fi chi ddim yn mynd i'r ysgol o fan hyn. Na do, na, o'n i ebach i'r ysgol, o'n i'r ifag de. Ie. O'n cofio rhyw chydig am fyw ma'n de fe. Ie. Cofio cwmpo i'r afon fach na flan ti fyna. Cwch yna? Dw, cofio ni iawn. Ie. Do. Beth yw enw'r afon o'ch ne? Tywi fechan, dwi'n siŵr braidd i hwn. Tywi fechan. Tywi fechan. Mae'n mewn i'r tywi, jyst nes lawr fyna. Tywi fechan i hwn. Ie. Fi o'ch chi fynd i gnifo un yn Salwen? Do, fi sy'n na, fi'n cofio yn gwrt bach yn mynd na. Dim ond jyst cod o fi. Fan o'n i'n bach chi'n deall. Fi'n cofio bod o unwaith. Ie. Lot o bobl ne? Oedd. Ie. Fi'n cofio fan o'n gweud bod 20 yn cnifo i fe, fi'n cofio'n iawn, a gwellifio yna. Ie. Credu bod nhw'n gweud ni. Oedd. Do, fi'n cofio. Yn Salwen rhwng y tro yna? Ydy, rhwng y tro fyna, mae'n raw ma fe, lawr rhyw 2 filltir, 2 o lle nes lawr y cwm yn dechl, ni fe. Ie, wir. Ie, beth o lai we. Ffarna oedd yr hen hewl yn mynd, mae ar gael o hyd yn bod i ddim yn ddaddas i gerbyd yn fe. Fan y goed ma'n oes? Na fe, gynter ymnadw iawn, chod. Oes, ymnadw iawn. Oes. Oes, mellan. Oes, gynter ymnadw. Oes. Ydych chi'n nôl yma i ywd? Mae'n siŵr iawn, ddim malio. Na. Fe'n iawn yr haf yn bydde. Ai dawel iawn dwi? Di. Beth i ar y tro fan go? Wel, y pwll yr olchfa i hwn co, di fi iawn, law fan draw. Yn arfer y golchi'r defed, hwn co, pwll gwyddwfwn i gael hwn co. Haiddi. Oedd. Yr olchfa'r golchi defed oedd un de. Haiddi ddwrno mawr golchi defyd noi. Oedd. Ar ddwy poeth oedd un lladdfa noi. Oedd, yn gofyn ar ôl. Fyna mae'r olchfa. Pwll bysgod i gael yr afon yn y pwll na fyd. Bysgod da amser hynny. Oedd, digwydd bod e'n awr. Oedd ddim secrondi'r afon ydi fi? Ac oedd y craig i gael na, oedd y bwll i gael na. Haiddi. Pwll yr olchfa ni'n galw e. A chi? Ie. Yn da bod yna ffens i gael rownd o fe gael i cadw nhw gyda'i gilydd chol yn dy fe. O, siwr o. I gael nhw mewn chol yn dy fe. Oedd. Ond fi'n credu mae weld cerig na, fi'n siŵr braidd mae ffens oedd e. Ie. Beth yw enw'r afon fach ma de? Afon Tywi, Iwan? Dyw, fan hyn mae'r tywi yn darfi. Ie, lan yn Lagos, ie. Ie. Mae'n un lawr trwy gyfyrddin yn benni off yn dwi. Ydy. Mae'n afon fawr yn dwi. Ydy, afon fach i fan hyn dwi. Afon fach, hen diw sal yn i fi. Na fe, mae ddyn dwi. Ar niwl yn cael. Ydy, bach yn dwi. Le mae'n tarfi dy fe? Dwi'n bell o fan hyn, dwi'n meddwl, nes mae'n tope na. Ie. Na, wy'n gwybod os da lyn ar y top, dwi'n meddwl bod e. Mae llyn yn teifi pwls, ond dwi'n hon ddim yn dod o fyny, chol. Na. Ie. Dwi'n hwnna ddim yn bell, teifi pwls ddim yn bell o fan hyn. Da gyn nhw? A, gyn nhw'n draw. Dwi'n rioed ydi bod fan hyn. Na, wy'n ei chwaith ddim wedi bod fyny. Na. Wan Tywi, Iwan. Mae'n gweld lot o lori, dim ond y coed y chwaith. Beth yw enw'r lle bach go de? Dôl goch. Dôl goch. Hwna'n le mawr. Ydy e? Oedd e'n le mawr amser defyd na. Wedi blannu? Wedi blannu gyd, ond gymaint sy'n golwg yna. Ie, wir. A dyma bach yn co, ar ochr ewl. Ie, a swyd yn pori fan go? Na. Neb yn pori? Na. Ie. Pwy chi'n gofio yn byw yna? John Jones. Oedd teulu John Jones yn bod am blynydde. A mae fab yn byw yn Tregaron nawr. Ydy wir. Wedi tywas Tregaron, Pant y Craf, Hugh Jones. Ffarmio yma fi? Ie, wel, mae wedi semi-retired yma. O, ie. Ie. O, hwnna'n le mawr, o beth i 3,000 o ddifyd na. 3,000 o ddifyd? Oed. Diolch chi'n dod i gnifo fan hyn? Wy'n cwyr dwrnod cyntaf i sy'n na. Y digwynner diwetha am mis Mehefin 1933. 1933? 1934, 34 oedd hi. O chi'n dod i gnifo yn aml iawn na? O'n i draw bob blwyddyn ar ôl ni. Bob blwyddyn wedi? Ac yma'n poni. Ie. Mae'n gael am nadw gael mynd ac yma'n poni i gnifo. Ie. Rai gnifo chi mewn dwrnod? O, pan o'n i'n amser gore, gnifo ni wedi 20 awr yna.
Di. Mae'n di di graw. Ia. Sawl awr oedd chi wrthi? 10 awr y dydd. Fi o'n i cnifo lot o machines. Ni dechrau cnifo machines yn si fod TV. I fi? Yn gynnar, pwy flwyddyn oedd ni? 1960. O ia. O chi dechrau amser ni? O'n i'n 5, 6 brawd. A 5 o'n i'n noffi cnifo. O'n llwyd? Oedd. O i dde fi? O'n i'n mlaen i mach yn lledd. O'n. Pwy gysyn oedd o chi? Petrol? Tair petrol. I petrol? Peder petrol. O chi fydd? Ie, Mountain 2. Ew, chi dde pres amser ni? Wel, wy'n mynd i gwario lot o byd. Beth o'r lle sy'n fod ofr un de? Yr hwch. Nant yr hwch. Edward Sistrodd nant hwch a nas Sylwen. Ew, ie. Fe cofio, Jonathan y Moch yn gweud bod da bod i nant yr hwch oedd i'n mynd i nant y moch. O ie. Oedd i cyrraedd pyn oedd? Oedd. Oedd. Y tîd o'r go yn Sylwen, oedd y llawr yn cael ei naddu mas o'r draig. Oedd i? Oedd. Y llawr? Ie, llawr y tŷ. Hanna fe yn Stalwen, ie? Nant y Sylwen. Ie. Beth yw enw'r afon o sy'n flannu efo yna? Twy. Twy o yna? Ie. Ie, wir. Twy fyna ddig. Ie. Le mawr llawer dydd oedd? Oedd e'n lle mawr oedd Moel Prysge, Ysge Garthen a nas Sylwen. Ie, wir. A Ysge Radar. Oedd comin o'n nhw. O'n nhw mas yn... Y twr o ddef? Mas y Tregaron fawr. Oedd ddifed, lot o ddifed yma. Lot o ddefed? Oedd. Ie. Y ddefed am heddi, noeth? Oes, o ddifed a yma heddi. Mae fe wedi blannu rhan fwyaf, nhw e? Ori. Carreg Fran. Sawl helfa oedd yn Stalwen yma? O, lot yn Sylwen. Oedd yn rhai bach o nhw. Ie. Lot bach o nhw, lot o ni, weid wrth gwrs. Ie. Lot bach o nhw. O'n nhw'n gweud am Ifan Ysge Garthen, Ifan Roberts. Oedd llwy'n draen rhywle fan hyn. Oedd hi'n bwrw glawd o beth. Oedd hi'n gwrwedd ben y llwy'n draen ac watcho tar lot o'n cnifo. Oedd i? Ie. Oedd rhain ac o'n nhw'n lot mawr iawn. Ie. A wedyn oedd lot mawr yn dod goch. Cod pellac oedd chi weld. Ie. Hirnant. Rhyw Tregaron. Tregaron? Rhyw Tregaron, ie. Ie. Oedd, fi'ch chi'n dod i gynifo fan hyn? O, di'r mi do. Do fe? Do. Cnifo yma. Ar gefn hwni? Ie, a pan o'n i'n ifanc iawn. Faint o gloch oedd chi'n cychwyn y bore? Ar bod ni fan hyn? O, oedd hi'n competition, pwy sy'n y gynta? Ie, oedd i? Oedd. Oedd y long car o bonis mae'n siŵr? O, di'r oedd. Oedd i? Oedd. Faint? Ar y cant? O, ragor. Ragor ar y cant? Ragor, oedd. Oedd e fyd? Oedd. O, wanwyl. O'r rhaid y bonis yn cael ei gael amser ni, noi? Oedd on. Dyna pan i dechrau cnifo nawr, pan i wyllt. Oedd hi'n llwani ddiwedd cnifo. Oedd. Oedd. O chi ddim cod dal boni? O, diwch, oedd. Oedd. Ie. O chi magu nhw amser ni? O, lot o bonis yn ni. Lot o bonis yn rhedeg y mynydd yma? O, bod i... Bonis am nad o'r rhedeg mynydd yma. Oedd i? Oedd. Faint o bonis byddech chi'n cadw amser ni? O, gyda ni dros Tregaron. Oedd e fyd. Mae slas wedi'n tynnu lan at 10 o lle. Dol goch. Tregaron. Na Stalwen, oedd ponis na Stalwen a ponis mor prysge. A do'n nhw'n fod gymysgu. Oedd lot o bonis yna. Ie. Oedd nhw ddim yn cymysgu, nag o'n? Nag o'n? Y march cadw nhw fwy glid, ie? March yn cadw nhw'n wahan. Ie, wyd. O'n. Ie. O, 3 march gyda ni. Wch i di? Oedd. Oedd y 3 rhedeg y fwy glid? Nag o'n. Oedd y wahanol bonis? Pob un yn cadw i ddwr. Oedd i? Cadw nhw? Ie. Ie, dwi'n cofio ni. Fi o'n i cadw mach y bonis. Ie. Ie, oedd y wych fan nhw'n neud yn oed. Oedd. Faint fydd yn cnifo yn Stalwen yn amser ni? O, dros gant. Dros gant ar y maink? Oedd. Oedd e fyd. Cnifo sta. Wel, o'n nhw'n cnifo lot. Lot o siarad ymlaen. Ie, wir. A fyddech chi'n benni mewn diwrnod? Benni mewn diwrnod, sy'r tywydd sych. O ie, fod tywydd cynnig taid. Ie.
Bob lle yn benni mewn diwrnod. Pob lle yn benni mewn diwrnod. Oedd nhw fyd. Oedd. Ew, lot o bobl i gael. O bledd y bobl dod de. Dwi'n loris yn lan o Tregaron. O fysbach yn dod o llan wrtyd wedyn ni llan y chyrfan cerdded o ni. Oedd hwnnw wedi 2 milltir o fan hyn. Oedd e. Oedd. Ie. Ew, amser Llan y da. fan mawr oedd. Oedd eisiau lot o fynywyd neu bwyd. Diw oedd. Eisiau lot o datw. O lot yn dod lan ar holi dys na fyd. Pwy oedd enw'r perchenog? Edwards. Oedd e berchen yn Ystalwen oedd e? Nag oedd yn berchenne. Nag oedd? Nag oedd nan yn trwch. Na. Y llefydd hyn wedyn Courtney Mansell. Mansell, so mae sgrigi oedd yn berchen rhain. Ie fe. O'r hyn i'r afon. Nhw gwerthodd i'r comisiwn ie? Ie. Ie, na fi'n yn berchen ar yw'n yma. O, nhw i'n gweld. Cael ei rent. Ie. Os dim o'r perthnasau Edwards ar ôl. Oedd plant o fi? Nag oedd. Oedd un ferchrege. O, ie. Mae naidd nhw, mae fe'n byw yn Llangeitho nawr. Ie. Fi oedd e'n deputy headmaster yn Tregaron, Robert Thomas. Ew, ie, wir. Mae byw hardd nhw. Nhw'n deulu mawr fan y big. O, ydw. Ie. Edwards. Legos godol iawn yn rhoi. Oedd. A mae'r hen goed mawr un Odi. yn dwy o'r cwl. Ac galwch chi ar y sgwar Tregaron, Memorial Hall, a un o feibion Ystalwen yn cael ladd rhyfel gynta. Oes e. Beth e enw fi? Wy'n mynd siŵr nawr, O, na chi. cyn amser i. Rhyfel gynta. Ie, cyn amser i. O, na fi. Beth yw enw'r lle na de? Ynco, Ie. nant y maen. Nant y maen, Tregaron fydde. Ie. Nant y maen. Bobl yn byw yna? Os. Bobl yn dal i byw yna? Os. Oes e wir. Mae'r wraig, merch Tilwyd Cwmystwyth. Tingraig. Pengraig. Cwmystwyth. Pengraig. Ie. O, gladdo i ddad yma chnôl. Do. Merch Pengraig yw i. A mab... Mab nant y maen yw e. Mab yn nant y maen. Plant yma nhw? A un mab grege. Gyda nhw te. Ydi wadre? O'r ysgol mwy o to. Os ti ddordeb o fe? Dim rhyw lawer. Na gwrs e, o biti yn dwi. O ifanc to. Ie. Mae biti fod rhywun i gario ymlaen. Le mawr yw e? O'n i dipyn o le, ond mae peth nhw wedi mynd i'r cod. Chydig iawn. O, ie. O Gwrneli. O, ie. Mae nhw wedi gwella dipyn tu ôl ti fan hyn nhw. Ar un ein. Dyn nhw'n hela cynia fan hyn? Fi o'n nhw'n hela lot ma. Oedd e. Cadw da ma. Dy dam o wan? Cyffle. Na gwrs dim nawr. Ie. Oedd poni stafn ar hwnna dyma. Oedd e. Diw. O'n i dda. O nhw i o faint ar section E, mae nhw? O. O twtio cob yn rhaid yna dyma. O, nhw i. O, nhw'n regryfio'n rhaid. Oedd poni stafn ar hwnna. Beth yw enw'r un fagwyr na sy'n fanna de? Ffrwd ar gamddwr. Ffrwd ar gamddwr. Ie, gamddwr yr afon wrth gwrs. Gamddwr, mynd i ffordd na i, e? Ie. Nant o hyn, ti ôl mi fan hyn nawr. Nant y cwrw. Ond ti fan hyn? Ie, fan hyn, nant y cwrw. Nant cwrw? Ie. O'n dweud bod yn codi fo'n smuggling house un amser. O'n nhw'n smuglo tobacco a cwrw wrth gwrs. Yn y lle yna? Ie, o'n nhw'n gweud ni. Ie. Oedd hwnna dipyn o le yn oedd? Wel, wy'n bod i faint o ddiar o grege, lla'n gweud. Clywys i'r god faint o ddiar o grege. Ie. Dipyn o building i weld yn ys e. Oes. Wedi bod yn dy fe. O chi wedi geraint fod berthnasau chi wedi bod yn byw na? Na, ddim yn perthyn, mam yn abod nhw. O, ie? Ddim yn perthyn, dim. Maen nhw wedi symud allan i Loegr, yw le, i ffarmo o fan hyn. Dwi'n dde nôl nawr, ynddo. O, ie. Maen nhw wedi vandaliso'r kiosg mae trwy o'n dda. O, di nhw wedi. Beth o'ch chi weid geraint a fyty'r... Mam oedd yn gweud pan ni'n gwrta'n fach bod y teulu o fan hyn. Ond 2 ferch da nhw'n rhan oed, mam wy'n rai. Wedi symud allan i Loegr. O'r lle fan hyn. Ffrwd ar gamddwr. Ie, wir. A bod y tad yn dod nôl i brynu gwerthau gyda Tregaron a mynd nhw allan ar tren. Nôl i ymwyliau'n Lloegr, ynddo fe. Ie, wir.
A bod i mewn cysylltiad yn nhw am blynydde left a Tregaron, chywod? A chi? Oedd. Beth yw'r ar goll erbyn hyn yn dyfa? Beth yw enw rhyw hwnna? Sgyffrwd. Esgyr ffrwd. Ie. A mae'n y giosg fan hyn? Wrth Kios gyffrwd yw nawr un. Giosg o ffrwd. Ie. Ymlaen, mae'n codi mae golchfa ffrwd. Golchi di fel? Ie. Wir. Dim yn golchi'n asbynydde nawr. Ond y siŵr yn gyrru gwertheg ffordd hyn daw wedi? On gwertheg a defyd. I ble wedi? O'n mas o byrddon ddi. Wir. O'n mynd i barnet un amser. Wir. Dech chi'n cofio neb yn gyrru? Ago, wy'n cofio yn dreifo defyd ffordd hyn. Ydych chi? Oro. O'n wedi codi'r bont na, a cloddiau. Cloddiau bach fti. Dwi drod echter. O'n nhw'n drifo'r defyd yma. Walodd beth i'n galw. Cloddiau. Y defyd y cloddiau. O ie. A chodwyd beth mwyn wrth gwrs. O ie. Beth yw'r twll na fel rhyw ffald o flan y tŷ fyna, noes? Yn byd yw e. Mae fe'n rhywbeth rhywbeth, yw e? A clywes i ddim sôn am... Falle bod nhw'n gael llanw hwnna o cwrw, le. Y faco, de. Fydde fyna o'n chwatwr ôl i fyd e. A dwll gwbwn, chwbwn. Ar y saff iawn yna. Dwll gwbwn, chwbwn. Mae'n gwerthon o'r tŷ a'r cad a'n tŷ. A mae prynodd e maen nhw mas yn sori ar ebian o le. Y sawl ti wedi prynu hwn? Ie, y tŷ. Y tŷ byw. Mae'n cadw'r tai allan. Dim yn handod i fynd o hyd. Le mae'r ffarmwr yn byw di? Ti fas i Tregaron. O, Tregaron, o, di fan. Rhwng Tregaron a ti swydd yna. Nhw sy'n perchen fyny fod draw? Ie. Ew, mae fyny neis nhw e. Ori. Ydw i. Dim carreg yna chen. Ar y cod com yn co. Y ffin y cod co. Ni wrthodd ddi ar y cod co i gyd. Ie fe? Wrthon ni ei, wel, death duty. Ie. Argol. Faint o dir werthoch chi? Ie, mae wedi tri ar gyfer. O, Tregaron. Ie. Ew. Faint i hynny? 57. 1957? Ie. Ew, wir. Coi dan yn oes? Weitha da. O'ch chi'n arfer dod wedi gnifo fan hyn? Won. A chi? O'n i, os o'n i'n ifanc, wel oedd John Westlas a Peggy wedi'n rhain o'r fi. Oi nhw? O'n i, am diad yma ni'n bob wrthnos. De. O John wrth y dderin tŵl. Ti'n las? O, fachgen oedd. Dderin pwy ffordd? O, wel, gymeriad. Gymeriad, o ie. Ie. O, lot o gymeriadau a top mams yn ni siwr. Rhaid dal i fod. Ie. A hael y geni. Glwch chi sôn am Cergoch ar ei od. Cergoch naw, na ddo. Bardd O, Cergoch. bardd, na ddo i. O, oedd e'n byw lawr yn bwys fel Pembre Mawr a bwys fel i fach. Oedd e'n mynd draw, o'n nhw'n barti, o'n nhw'n mynd draw i Sir Hemffordd i'r fedel. A ffyrna o'n mynd, o'r llan ddewi brefi, i bod Soar y Mynydd. Ie. A wydodd am Soar y Mynydd. A se bendit am Soar y Mynydd. Ie. Sut oedd e'n mynd? Wedi anghofio nawr. Ydi anghofio fe. Nawr. Ddawyn y mynydd. A sawl un wedi wneud pensiwn. O Gwilym Jenkins far hos, o nhw fardd y goron. O ie. Wywaith, yn har yng Nghoedd yma. Na, englyn bach i fi am Soar. Sawr oedd o eisiau mynd i'r tŷ bach oedd e'n talbot Tregaron oedd hi. Dda i môl lawr. Papur gen ti marod oedd e. Oedd o'i bod yn ysgol ei gilydd. Os mae'n had, nawr te. Soar am ro'r sywyn, hen gapel, a ddenos herch gwerin. Llai ei radd, ond mwy ei rin, lawer na gapel jwyn.
Ie. Cofiwch chi, A pan bildwr e, o rhywun wedi gwneud pennill amdano fe, wy'n yn gwybod pwy oedd e. O'r lot o benllion, ond dwi'n yn gwybod hynny. ie. Den nhw gael ar lawr? O'r un yr hwle. O, O'r un yr hwle, o'r un. Ie. Fiwch chi mynd i'r ysgol Sul fan hyn? O dim ysgol Sul na. Na fo? Na gweld, dim ond ysgol ddyddiol fi oedd na amser o'n i'n blant. Ysgol ddyddiol? Ie. Am faint fi oedd i honno mynd? O 19 October 34 nes oedd hi yn 47, mis Awst 47. Wel, Wir. Ie. O, dych chi'n cofio'r era mowr ni? o dwi'n iawn hefyd, gerddes i Tregaron droion. Do fe? Do, Ar era? o bwyd ar asiwns. Ie. A llwch waith fa... Gerddes unwaith rwsnos lawr i Tregaron. Do fe? O'n i'n grif amser ni. A chi'n mynd gallu mynd â boni David? Hwna gwydym. David? Gwbl mor ira, o dim sôn am rafon ffrin. Faint o amser y Gymru ydych chi fynd i Tregaron ar y gynol? Diaw, chwn i mynd lawr mewn rhyw 2 o'r hanner. O chi fynd? On, O chi? on. Ai. Ew. Mae waith yn ôl yn oedd? Oedd, dwi'n bach fwy o pali. Ond mi lawr a dwi'n ôl chwl hanner ffordd o'n i'n dringar chwl. O Ie. ffrwd lawr o'r afon rhedeg, wel o'n i'n bod nhw'n mewn wared wedyn. Ac o bensga ffrwd lawr o'n i'n mynd mewn wared. Ie. Pwy o'r pregethwyr cyntaf ydych chi'n gofio yn pregethu fan hyn? O, diaw, chwi'n cofio lot yn nhw, rai... Ywyrth i Geraint. Bydd e'n pregethu lot yma. Bydde enw e? John Devi Jones, Bydde e'n wynidog? Gosen. Gorsen? Ie. O, ie. Ffordd yn Romania ac efo'n poni? Oedd ei war yn byw na'n niad, chol, oedd e'n dod i sefyll at ei war. Ffordd yn dod ac efo'n poni efo'n dod? Ie, pan dod. Mae ferno wan. O, dyr. Codw'r soar, John. Ardal Soar yn 1822. 1820. Yr eich gynnar yn oedd? 1822. A mae fe'n dal i fynd ar y go. Ydy, Sa'r gwasanaeth i chi'n cael? twr haf nawr o'n hanner mis Mai nes by'n hanner October. Pwy sy'n gofalu am llanw sili a feddoli? Mrs Hughes, merch Brynambor yw i, ond mae yw'r tero nawr, mae'n 40 oed. Ond nhw'n dod... A mae'n un dda. Ond nhw'n dod ardal fawr i fan hyn? O, dir. Na'n o Llanelli, Ie, nawr o Sir Fôn. Yn yr un amser. O, ie, oedd cymdeithas. Diogel ma. Dwi'n mor bell, 10 wylltir. Na, byddi 5 i 6 fyna oedd i. A fydde Lond y Capel. Sy'n chi'n gofio gynta? O na, byddi hanner cant o lle. Hanner A cant. mae'n dala 120. O, ie. Ydy. Ie. O. Os dim cemetery yn byd yma. Oes mae cemetery na, oes. Os rhaid i claddu yma fi? Oes, cwpl bach wedi gladdu na. Oes e fi? A mae gladdwr llwch. Dyn na rha blwyddyn rwtha. Oedd e'n surgeon yn Royal Barts yn Llundain. Ie wir. A fi o farw mas yn Ffrainc. Ie. O fila gyda'i ferch yn Ffrainc. A fi o farw fan i. Fan i, os rhaid o'r tili chi i'r claddu yma? Na, gwrs dim. Na gwrs i? A, Tregaron. Tregaron i. A pont i fynd i gyd yn achlog. Ie. Gyn boni. W'n ymal iawn. I know wir. A ffwnodd y ferch fi. Ie. A ten nhw gladdu'r llwch y swar. A mae'n dod i'n gosti. Ie. Wedi syrten nhw allan i gladdu'r llwch y swar. Yn gosti dim. Ie. Yn dewis o'i rhywbeth at y capel. Ie, wrth gwrs. Nôl iawn. Ie. Iawn, roedd nhw'n petit i gymaint. Do fe wir. Do. Chi? John Griffiths. Ie fe wir. Ie. Loti gyda gen Llundain o rhywbeth ar ei O, do fe. O, na chi. Do. Ie. A yna pwy oedd yn ffrindiau mawr ac oedd... Efo piw yn gwrdd fach. O, ie. Irwen. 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 Ie. Irwen, ie. Oedd Irwen i rhywbeth yn Llundain wedyn. Ie, na chi. Ie. Do. Chi'n iawn. Do.
Chi'n gweud yn bregethwyr, o bregethwyr mor, wedi bregethu un astalwen ffyr ar wedi. Pwy oedd yn dod i un astalwen? Dr Martin. Martin, na chi. Lloyd Jones. Ie. Martin Lloyd Jones. Dr Martin Lloyd Jones. Ydy. Rhin tylwyth a bron hilem nôl y mell, dwi'n. O, i fe fyd? Ie. O, na pam maen nhw'n dod da. Ie. A brydyn rhywbeth yn astalwen y fyd. Ie. Oedd. Oedd rhywun yn weid yn fe. Oedd. Ie. Oedd. Sy'n dod, mae'n dod lan i mynydd yn oedd e. Dyr. Sy'n dod. Mae sy'n dod, rhaid sy'n dod nawr gwedi. O, hyd oedden nhw? Dyr. Ie. Mae'n nod na fi. Mae gweud hewlydd i gael nawr yn oes? Wel, os. Rwyddach dod nawr yn fi. Dipyn. Gofiwch i'r pennill na wedyn. Wy gofio fe nawr. Edrych i fyd. As ag e. Cergoch. Oedd e'n draw i'r bedi elis i'r hemffordd. A ddod lawr y soar awd oedd e weld... Mynd o. Ydy fynd o. Mynd o, ddaw yn awr oedd e. A beth oedd ddawn ôl awr. Mae'n gorwydd yn gofio. O, di. Mae'n rhwydd ar gythred i angofio. Mae'n dawel a topiau ma'n dwi. Fendig yn dwi. Fendig. Di. Yna oedd ein haf o hyd yna. Ie. Mae'n ei siol. Ar lan yr afon camddwr, mae temel uniach awdwr. Pwy bynnag ddaw bat thos fath dir, mae'n brawf o wir a ddolwr. Ie, reit. Wna'n da fyd. Mae fe'n da yn dwi. Werth i gael. Ai.